Oke rekan-rekan, sekarang lagi evakuasi truk kontainer yang nyangkut. Nah ini rame nih, jadi rame di sini di Bukit Batu ya, Desa Kotorana. Oh, itu pada ngantri di atas sana. Kita Oke, padahal cuma tanjakan, cuman nikung gitu netizen, jadi nggak kuat naik tadi. Ininya muatannya 24 ton. Mbak dan takut itu komen lagi. Nggak sampai kawak dulu. Lah iya abe kom. Nak iya dan dia bawa motor atau piring. Bocah kan kacau, mbak ke dalam kacau. Motor kan ke dalam ketek kan. Siapa nyupir mbak? Legend dulu. Asput, jauh put. Iya. Alhamdulillah lolos netizen. Wah. Anu lah. Oh, apa strada? Oke, berhasil netizen ya. Tuh, passing dulu muatannya tadi.